warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Julai 2023. Sair, sair. Sair, sair, ekkana for aijja goi de onno bái. Tin aijja goi de diba. Ya Rab, subhanallah wa bihamdikum. Rohingya MCN ottú foila cúrut beci hótara hóbor. Kena gorí fúnilam de military Monduttú zaibo, yián hoór. Kena gorí fúnilam de military Monduttú zaibo, yián hoór. Yián manúicor urainna hotá ói no fare. Zaibo goi hoódde hotá yián 60 bosóror ítarare public loi, military loi, decóitta loi matamati edde, lora lori, maramari mazé. Aijja eridi zaibo hoódde cis yián luwa no za. Zedún eridi giyói yián hoór, héçe yó beca beci maramari, gondhar for gondha. Te endilla ekkán cis eridi yóre zaibo, endilla ekkán manúice hoódde óile beci hóraf. Yar bade Bangladecór peçere fuainzi ziba asé, íba kemot gil, BOA r hóbore, BOA r hóbore ókkole, BBC r hóbore ókkole, AFP r hóborottú yián de asé zanadde. Beca beci manúic ókkol bonduk loiyóre sodor bodor gorédde, kemor mazé lof faiyé, komiti bañdi bañdiyóre. Yián óiye de AFP r hóboror mazé tuillé de hotá. Íinor gujjattí hodún hotá asé. Geilde macor mazé RSO ye maijjé buli hoiyóre manúic fara zakedde manúic duizon, ezzon dui tin din baade moijjé, ezzone hom mori giyói, ar ezzon aijjó adamora asé, tinzon. Toi hotá yián AFP r hóbor olaye leikké buli hoiyóre hotá yiánoré tani tuniyóre kula hale honnán sobut goittó saádde, kemot mazé bonduk loiyóre Lalkutta Ciyalor bái, kula hale honnán sobut goittó saádde, kemot mazé bonduk loiyóre beca beci manúic dura dara gorér komiti bañdi bañdi Bormat zaibolla. Yián Bangladecór sairzonor bútottú ezzon hoódde beci dhoóñr maincé. Fañszonor bútottú ezzon hoódde. Tóile Bormat zaibolla Mogore maribólla. Yián Bormar midiyaye hoódde. Mogore kiyá maribólla? Kiyá Mogor midiya, Bormar midiya zedún asé, ín bekkúne Mogore support gorédde yián. Honó dahóte ekkán behañsura faile mottor cis yián loiyóre ítara kiccú théli dibálla buliyóre mumikká aiyé. Aró ki hoódde Rohingyar ducmon, Bormar midiyaye hoódde, bosóttiya Rohingya ókkolóre maijjé dóijje haitté dé. Honnín? Rohingya military ókkole. Toi manúic hín, híinoré sáñt der abbar Rohingyaye. Abar manúic híine zaiyóre Bormar militaryre sáñt der. Mogore maribólla, de Mogore haçibólla. Mogor lana kaya fua ókkolóre maribólla. Ín hotá ekkán nottí baró ekkán hóraf hotá. Te hotá eçe ekkíni gorí muinna cúmne lainna faiyé dé, Bangladecór peçere fuainzi hoódde íbaye kemot giyé dé eçe, kemot mazé dekédde manúic ókkol bunda bunda ói táikke, Bormar mazé larái zaibolla buliyóre. Toi midiya olaye hoódde Bormar larái zadde héçe, ziín zar, hí manúic híin age Rohingya ókkolóre bicí zalaiyé furaiyé, hoór ziín ARSA r manúic híin hoóto saádde. Aijja manúic híinor les dóriyóre Bormar militaryr fóti sáñt der, bekkíne sáñt diyóre Mogor thaithuwan gorédde, Mogé de asé dec azad goittó saádde, hítarare maribólla buliyóre military dahótti fuaijja óiyoré tíaiyé. Cokkor bicí dhoóñr. Cokkor bicí dhoóñr. Ínottú Allah basai rakók. Toi héçe de asé, ziín húdun, ziín duwá fua morigiyé buli hoór, fuain ínor maa bafe, bafe de asé nize baze rok sin gorér, kontrol gorér, manúic ókkol Bormát di feçár, Mogoré thaipé uan goríbolla buli hoóre, Mogor loi ulda ulda maríbolla buli. Toi ar uggwá fuar baf morigiyé de, fua morigiyé de, ar bafe hoódde, ar asé, ar fuaré maijjé en hoiyóre de asé, giyar mazé tuli di, e fir hóbor ma zanai. Kúla hále, ó báiyain, RSO hoódde manúic ín uggwá no. Tuáñrare hoilam de háwar uore asé 14 bati. Háwar uore. Zomin nái. Zomin mani ek zoinna, ek zoinna eri, ek zoinna, dui zoinna, ek pat, tin zoinna, ek pat, honikiyótti fañs zoinna, ek pat, héndilla asé 14 bati. Zominot asé só bati. Ere sair bati dhahait. Sair bati namor uore dhahaiti goré de. Gundai goré. Zan fare yián goré de eri. Ó, ar dui bati zominot zaiyóre kéla doinna, aiyóinna, kéla doinna, aiyóinna, héndilla. Héçe ek bati ehón zominot zaiyóre kélar ham gorér en hoóddiya, ek bati zominot zaiyóre ham gorér, maincóre gom gom hotá ókkol hoór hoódde, héçe bútotti ek bati. Añárar ducmon no ítara, gom ham goródde óile tuáñra ítarare sibi dóro. Honó kiyé koumor ham síra gorí goríyo buli endilla hotá hoóiyoré Allar loi giya goríyoré no faiyí. Zobin yián beggúnor hók, ham goródde óile fottí zone gorí faribó. Lekin burai no gorá foredde, burai no gorédde yián. Allaye kosúri gorédde manúic íbaré Allaye maf gorí de, touba goillé. Lekin Ruáingaye kosúri gorédde manúic íbaré maf gorí no de, touba goillé uddá íbaré haçi félai. Yián óilde sobse bora bura. Toi cis yiánoré follow goró, kissú hotá aró asé, ó báiyain, tuáñra zará niki decór miçit, decór zominot ói aiccó de zará asó, ekkán hotá, decór zominor mazé zará foida óiyoré, decór hók háiyoré zará aiccó, ítarattí decór tan táibo de. Yián ebbe sár haça hotá. Pordecór mazé Allah diyé de fuain añárattú asé, uitarattú asé, uitarattú asé, itarattú asé, ek eza asé to. Pordecór mazé fuain zodi 1 kuthi, 2 kuthi fuain Ruáingaye biyaiyé en hoilé, inti 200 fuain hamot no aibó de yián fakka. Kiyá hoi faro né? Íte decór sanskrit hoódde cis ekkán, decór háselot hoódde cis ekkán, híte yián no fade hétolla. Ruáinga ókkole pordecór mazé Amerikat biyar, Arobot biyar, Bangalot biyar, Thailandot biyar, Malaysiat biyar, Sinat biyar, Australia biyar, zeçé zeçé biyar. Kissú galu ókkole hoódde 36cán decór mazé Ruáinga asé. 36cán decór nam foijjonto liki no zane íte. 36cán, 34 decór nam foijjonto liki no zane, mogor híte hoódde 36cán decór Ruáinga asé en hoódde. Hoór hísabe hoór eri. Zedún fuain pordecót mazé ór, fuain iíne decór talac no goríbo. Kiyá íte kissú no siné. Hásorot gorí no goríbo de no. Ítattú inolla hásorot asé de no. Ílla Borma baade baki duniyai zedún asé, iín bekkún kúlasa dec, popular dec, torki dec. Iín beggún torki dec. Toi uán torki no, yíanor mazé duk goillé, duk dánna gorí, meçiye uçiye há de. Torki no hoódde, oinno decór mazé beggún thaimor uore fa. Dabai, hospital, net, duan, hána, sola, gari, thaimor uore fa, e decót no fa de, hétolla yían torki no de. Toi torki decótti fuain zaiyóre tuáñr dec azad goríbo, torki goríbo hoddin 2% uddá no. Zedún fuain biyaibó, ín bekkúnottí uggúa percent Anewala uddá, ehón uddá asé de híin uddá, muúntu óibo de híin uddá, mor kéyalor mazé mani cót kanik, 200 anik fuain no neelibó, dui sair 10 lak, 20 lak zodi asé de óile. 200 anik fuain no neelibó, Ruwang cóoror ham goríbolla, sadaka hairat dibolla, dec iyanor babote manúic zo moredde ítarare de asé kissú 200 fuain no neelibó, tuaile no faiyum. Tuaile no faiyum. Toi etolla tuáñra zetodin asó, Arkanor zobinottú foida óiye de ítara zetodin asó, etodinor bútore hammán gorí faro né só, tura mura. Toi fuain ínoré loizai éçe bocobac goráile, ítarattú hodún éçe fuain óibo. Híine ham gorí fare abbar. Íine no, íine de dáiyore aái zaiboi, fuñçot bái zaiboi, hálot bái zaiboi. Íine no. Íin fuain añáttu asé, uitattu asé, uitattu asé, beggúnottu asé. Íinor niyotor mazé híin nái. Kiyá? Ítarare zendilla fotót biyaiyí, hítara héndilla fotór bafa ítarar. Fotór biya, fotór bafa, fotór zindigi, fottuwa zindigi. Héndillar mazé ítara hálas. Tóile zetodin tuáñra ziyata asó, héndilla kemor mazé 78 lóti hodún bura foijjé de asé. Akser issá dhahaito giyé óile, dhahait mani Bormáttu fara de ítarare, ítara dhahaiti goré de eri. Hottá aiccé zeén tará dhahaiti goré de eri. Te dhahaiti giyé hoilé guccá uçíbo hísabe mottó hoir. Hé ottór lóta asé de hodún asé. Kemot ói, kemot bura ói, kemot mori giyói, abbar hodún eri giyói, abbar hodún eri giyói, tattú hodún te eri giyói, héndilla ín decót zai no faribó de. Hílla tuáñra dec zodi azad goijjó, honó ekkán goijjó, decór mazé gólibolla kuáñre asé, honó kessú asé, héndilla téndillar mazé tará zai faribó de, uar nái, ítaralla zaga nái. Ítara Bormár mazé zaiyóre bíça dahái di no fare. Añára folna zagat accílam de hoi. Keéngorí dahái dibo? Ítar dada ódde eçé moijjé de. 78 táile, aijja 50 bosór, 60 bosór hísab asé né? Tetalla. Yián beci tokolif. Iraudi Dhaingor mazé, Zagai Dhaing de Iraudi Dhaing hoó de eçé 15 wan cóorot mazé Fattir Killa cóor. Faní uçíbar imkani asé, ehón faní uiththé kessúr mazé, ar kessúr mazé uçér, faní beci óibar asé de. Uottí faní, uarainna faní, zor beci ódde, uarainna faní aiyér de, faní uçíbar imkani beci asé. Ar engor mazé Tagida, Boutotong hoó de héçe, ar oinno oinno dhoóñr dhoóñr cóoror mazé beci e gala mani biyaram, kalara biyaram ibá beci de asé, ó. Ehón cót foijjonto manúic mara giyé, en hoitó sar. Toh, de asé, ibáttu basi faille beci behétor óibo. Mogou cóor hoó de yíanor mazé zor beci ór, yían ekkán beci fattór fade, héndilla ekkán kimoti zaga, beci torki cóor. Yíanot mazé takriban 10,000 foijjonto manúic ukkó zai no fare, ikkó zai no fare. Hállaga gari, górot sore de gari, eriya gura kar gari ó 300-400 asé. Héndilla diyainna gari asé, onek gari asé. Toh bout dhoilla gari ókkol bazi roiyé, 10,000 foijjonto manúic ó bazi roiyé fóti. Inor hána fina nái, itarar dhore itara no der, itarar dhore uitara no der. Toi éçe bútotti manúic ókkole boyan dedde híin ó military kélaf de, tálla military dibo de yían ó bor acá nái. BBC ttu arekkán report hoódde, plane or tel. Duniya agaguraiye Bormare bon gorédde ottót, nuksan gorédde ottót, Bormare de asé. Sári dahottú osédde thaim bamma de. Tóile Vietnam, China, Dubai. E tiniyane loizai thanki ful gorí dergói. Vietname dergói. Toh Chinaye der, Dubaiye der. Sob somoi ítarattú thanki, telor thanki ful. Tók de tará aró obábot táibo. Ya tará zodi yíanttú tíaiyóre bizinis goittó sailé údda faribó, kiyé kiyé pelinor tel. Toh yían lekédde Amnesty International-e lekédde. Tóile ér bútore kissú nizor hotá ar yían. Duniyaye modot gorér. Edde hottí UN e sibedde, UN or mazé hodún manúic boóri. Íin goríbolla, íin hoibólla, ítare dóro, ítare bañdó, ítare maro, ítare dóro, ítare loizó. Íin te hoibólla UN ot hodún manúic boóri, ítarar hotá ki nofúne. Miça miça hotá íin. Toh ki ki bon goijjé yían saáiyoré, dec yíanoré besibólla buliyóre, aró hodún manúic sairó dahottí, dase ítar loiyóre bizinis goríbolla lagi táke. Ér hálotor uore obábot foribó de héndilla dahá no za. Sairó dakor manúic zará zará asé, foóila cúrot hána loi duk far Bormár mazé. Arkanor zobinor gíne te beci duk faibo de, duk faibo, beci duk faibo, beci duk faibo, en hoilé hoitó raát dá nai. Toi zará tora mora goijjé toijjé híin Moge bonduk dóri loi zargói. Aibar nai. Toi koumottú kissú asé de bizinis gorér. Ek bossá 3 lakottú 6 lak, 10 lak beser. Kissú asé de. Ar zaráttu nai íte uaicca morer. Te endilla hálotor mazé Arkan eri diyóre militeri zaibói hoódde cis yían tuáñra búle uddá biccác no goijjó. Yáttu baró Ukuni hoódde uggúa zibá niki Bormár mazé best Musolman ar duguni. Íbaye hoódde e zobana uggúa accíl, sairó dahottí te bou ókkole sák gorí háiyoré bana Rengunor cóorgán raikkíl de. Bana Rengunor cóorgán raikkíl de. Hé kissimor bagi ókkole Bormáre zalaiyé, Bormáttí átor lofélaibóu, héndilla goijjé, nuksan goijjé. Noó fare. Aziya zodi ehón aijjó bicí duré, é sulat modot no accíl, yáde sur háram hoóiya ókkolóre bekkúne modot gorér, sur ókkolóre, háram ókkolóre, hárami ókkolóre bekkúne modot gorér, dótto to héndilla zaibói né, eri diyóre buzá no za. Añárar antasor mazé totally hísab goríyoré, báfiyoré sailé, añáráttu dec yíanor mazé har fóti miliyóre hoikká goríyoré tái fariyum, añáráttu kouwot nái. Rohingya koumottú kouwot nái, gal asé dé gal. Galó hazor gal noó, gail de dé gal. Toh kouwot zettót nái, guñça Rohingya koum miliyóre, bekkúne mili, 4-5 bosór fán ki sommottí zurailá? Zettáran zuraiyó, 3 gonthá noóibo, 3 gonthá sommottí. 1 gonthá mazé sairgúa, 2 gonthá 10thúa, 3 gonthár mazé 12úa. 3 gonthá noóibo. 4-5 bosórot. Te hé hísabor uore nizor bol sommottí, nizottú hoddúr asé yían nize ótfor. Nizottú hoddúr asé yían nize ótfor. Te ótfaile tuáñttú thaimor uore zodi buddí hárai no faro, tui ki buddí goríba? Ek guaijja Mogor dóilla óiyore boi táile faida no óibo, ín Moge faredde. Thaimor uore buddí hárai foçor foçor zikká fare ikká na diyore zodi añára mumikká zaigói fari dóile, Neeli goi faridde óile yían añárar hísab. Yían añárar hísab, yían añárar faida. Étolla kucíc goró, miskine miskinoré kessú di no faré. Mog hodin aijjar miskin no, Moge zaré modot goríbo, Moge acá goré Nepal. Yíanot mazé tará yó háite baijjé dé uwá de Nepali ókkol. Maiyafuain ókkole no dehón né, Nepali maiyafuaindor hañdot mazé zalar bát dekíle fet fure. Ek ek beçiyaindor fiçot mazé dargwar tará dekíle ettór ettór hoddaiya tum ókkol fiçot mazé loi loi muráttu lamar goi de. Endilla duk goríyoré, duk gorédde, beçiyainde ruwa ruwedde. Hítara zodi abbar hoó, taráttu uggúa kerensi nái, merensi nái, thiañ nái, ítara hoódde Indiyar thiañ loiyóre soledde. Bekkún Indiyar gín estemal goríyoré soledde. Miskin. Ítara ínor acá gorér. Kintu kessú Mogoré de asé taiman tala goríyoré loizaiyóre Bormát dóra forer. Ar añáráre te musolman ókkolóre duniyair mazé maincé dui lombor en hoó. Musolman dui lomborot asé dé en hoó. Hoó, óite fare goniyóre hoó, añáttu de biccác no lage. Kiristan hoó dine musolman, íin de asé naddiyóre, kitab sodobodor goríyoré musolmanor leizottu haçi giyói dé. Íno musolman. Toi zati íba beci, íba hom en hoito saá deri. Biccác no lage. Toi baki dukkún musolman, añára musolman hísabe ítarattú modot faiyum de yían kolma ola bái de ekkán acá lage. Añára ín no fonor motolob zar zar buddí loi tete duñridde tálla añára hín no fai. Hono mikkáttú uggúa sóol dile uddá, moidanot no foóñsile sóolor kec uddá barat ói zagói. Uggúa sóolor zodi thiañ de, dholar thiañ zodi 1000 thiañ uggúa sóololla dile, Bormá thiañ 1000 thiañ no foóñse óre moidanor mazé. Fotót háiye ói zagói de. Toi zukti ón, zuk ón, dol ón, añárar ham. Modot don Allar ham. Ziín ehón decór mazé hodún asé en hoóra, Rohingya koumor ham goróinna noiya uiththé, furan manúic noiya dil neillé en hoódde. Wallahi, taráre Allah hedayet douk, ajor douk. Tará zodi gom gorí goródde óile añára ítarar loi uzan no. Añára uzan goríyo ki goríyum, añára suzan goríyo ki goríyum. Allaye de faredde óile bondaye kessú gorí no fare. Ítarattú Allah razi óde yían gorá foredde. Allah razi óde yían goijjé de óile duniyai beizzoti óiyoré tarár théngor tole góliboi. Ítara zodi Allah razi ódde ham yían gorédde óile duniyai beizzoti óiyoré, beizzoti goríyoré tarár théngor tole Allah golai dibo. Dini ham zará gorér ítarar. Háñcor sóile bái uçíbo, kurar sóile dhufíbo. Niyot mozin. Toi baki eddur dua goró, incáallah. Beci halot hóraf. Allaye toufik dile, incáallah kessú óibo endilla ar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.